Johan Sunkipana Thupha bung 15, chang 1na pat chang 27 chan ana simkhom kit tau hite. Keima lengpi gui tahtah kahi, kapa aleilhou ahi, keiya um abah aga lou ho chu aman apaidoh ji. Aga chengse chu ahaga chehna dingin amalngim jin ahi. Kathusei vang chu nangho angimsa nahitauve. Keiya um jingun, kei jong nangho a um inge. Abah lengpi guija aumlou le achanga aga theilou banga chu nangho jong keiya naumlou uvule naga theilou dingu ahi. Keima lengpi gui kahi, nangho abah nahiuve. Ama keiya uma, keima ama a kaum mi chu hagan aga ji, ajeh chu kei louvin nanghon ima nabol thei pouve. Mi keiya umlou chu abah bangin paidoh in aum jin, chule agop jin, chule achom khomun mei sunga aseplut jiuvin ahile akavam jitai. Nangho keiya naum uva, chule kathu nangho a um jinga ahile, nagotchan thumun kabolpeh ding nahiuve. Hichea hin nangho haga nagau ahin, kapa choi-at in aum ji. Chule hitia chu nangho kaseijui nahi dingu ahi. Pan keima eingailut bang banga keiman jong nangho kangailut nahiuve. Kangailut hin um jingun, keiman kapa thupeh ho kanit soh keiya, angailut a kaum bangin nanghon jong kathupeh ho nit leu chun kangailut a naum dingu ahi. Kakipana nangho a um jingna ding le nakipana akimna dinga hicheng thu hi naja uva kasei ahi. Kathupeh hiche hi ahi. Keiman kangailut bangu hin nangho khat le khat kingailuto cheh un. Min ajol agol dinga ahinna apeh sanga ngailut chungnung jo koiman aneipoi. Kathupeh nabol uva ahile nangho hi kajol kagol nahiuve. Tukal keiman nangho soh kati lou ding nahitauve. Ijeh inem itile soh chun apakai thilbol ahepoi, golte kati ding nahitauve. Ijeh inem itile kapa a kona kajah ho jouse aboncha nangho kahetsah soh nahitauve. Nanghon keima neilhen u ahipoi, keima joh in nangho kalhendoh a, nache uva haga nagau uva chule nagau a umna dinga kapansah nahiuve. Ipi hijongle nagotchan u kamin a Pa henga nathum u chun aman napeh theina dingun nangho khat le khat kingailuto chehna dinguva thupeh hicheng hi kapeh nahiuve. Vannoijin nahot ule nangho nahot masang uva keima eihot chu naheuve. Nangho vannoiya hilou chun vannoijin ama a chu angailut ding ahin, tuna nangho vannoiya nahilou u, vannoiya kona keiman kalhendoh nahiuvin. Hiche jeh a chu vannoijin nahot u ahi. Naja uva kasei soh apakai sangin achungnung jopoi kati chu geldoh un. Amahon kei eibolseh uva chu nangho nabolseh dingu ahi. Kathu nit leu nangho thu jong anit dingu ahi. Amavang thil hicheng hi keima min jal a nachung uva ahin bol dingu ahi. Amahon eisolpa ahet lou jeh uva chu keima kahunga aja uva thu kasei lou hile chonset aneilou dingu ahin. Tuvangin achonset apaome a akiletna dingu aumtapoi. Keima eihoh a chu kapa jong ahot ahi. Keiman alah uva mi koima dangin abolkhah louhel thil kabol lou hile chonset aneilou dingu ahin. Tuvangin amahon keima le kapa kakop lhonin eimu tauvin, ho jong eiho tauve. Ahoi hijongle adan thubu uva ajih beijin eiho uve tia kisun chu guilhunna dinga abol u ahi. Chule lhamonsah kahin sol ding, Pa koma kona hungdoh ding, Lhagao dihtah chu ahung teng vangle, ama chun keima thudol ahettohsah ding, chule nangho jong atil a pat kaumpi jing nahi jeh uva chu kathu hettohsah a napan dingu ahi.